Салгын сигэ көтүтэй, субу-субу томторго түһүлгэрэ түспүт эһикэйдириэйбит оонньуу күлүү оҕурбут сарсын сарсын сарсыарда ыайыҥ Уруй тускул олорбут, саргы-дьаалы сатараабыт, субулура томтор бар хойу Дьэ, үтүлү киирэн, үтүккэ киирэн көрөр-истэр дьон нөрүөн мөлтүүр. Мин киирбит дорооболоһобун, эҕэрдэлиибин. Ити үрдүк истиил диэн буолар, нөрүөн мөлтүүр диэн. Ону үрдүк истиили көннөрү кэпсэтии истиилиттэн арааран өйдөөбөт дьон өһүргэнэллэр, ити куһаҕан тыл игин дииллэр, итинник этэ сатаммат диэн. Ол оннук буолбатах, элбэх киһиэхэ анаан саҥарар, улаханнык аныыр буоллахпына, ол дьону мин итинник аҥарарым сөп дии саныыбын. Көннөрү дорообо дии утуйбаттаах тутах буолар. Дьэ, биэриибит туох даҕаны эрэсиимэ суох, хаһан сөбүлүүрбүтүнэн тахса турар кыахтаах, оннуга эрэ табыллар буолла. Аны бүгүн биһиги үс буоллубут, икки эдэр киһилээхпин. Дьэ ол миэхэ улахан туһалаах Тугу эмэ кэпсэтиэхпит буолла сахабыт тылын туһунан. Онон иккиэн Максим Кирович Омуоһап аатынан бэдэрээлинэй университет учууталлара кэлэ олороллор, эдэр дьон. Иван Юрьевич Васильев үлэлээбитэ хас да сыл буолла уонна бүтэрээт үлэлээтэҕэ бүтэрээт саха тылын бүтэрээт үлэлиир уонна дьэ хаҥа киһи үлэлиир баар этэ Варвара Пантелеймоновна. Пантелеймоновна Васильева Кузьмина. Кузьмина. Культурология хаапыдыра. Культурология хаапыдыратын үлэһитэ дьону бэйэлэрэ билигин кыратык билиһиннэриэхтэрэ бэйэлэрин тустарынан. Онон мин ити түбэлтэҕэ тохтуубун. Мин Васильев Иван Юрьевич диэммин, ол саха тылын кафедратыгар Хотугу Илиҥҥи федеральнай университекка старшай преподавателинэн, этэр аҕа учууталынан үлэлиибин. Уопсайа үлэлээбиттим, оттон ДПП курдук балай да буолбута уонча курдук үлэлээтим. Баҕа. Араас саха тылыгар сыһыаннаах предметтэри, ол саха тылын кыраҕаан ити лексика гын өттүнэн биэрэ сатыыбын, саха тылын историятыттан кыра чаастаах этим, билигин да билиҥҥи түүр тыллара диэннэр кытта тэҥнээн ордук култуура кытта кыраҕаан билиһиннэрээччи мустуйуоннары ол чааспыт чаһыроҕор эмиэ көтө-көтө курдук илтэлэр. Ону дьэ саха тылын кытта тэҥнээн майгыннатан төһө майгынныыр эбитий, хайытыан уратылаһарый диэн көрөн уопсайынан тылы бэйэтин даҕаны кыратык үөрэтэ сатыыбыт. Бу Иван Юрьевич диэни өссө дириҥээн билиһиннэрдэххэ, Юрий Иванович Васильев Дьаргыстай оҕото буолар. Онон аҕатын туйаҕын хатаран ити Турция тылын иһин тэҥнээн үөрэтэ сылдьар киһи. Онон кэскиллээх үлэһит, саха тылыгар киниэхэ ситиһиини баҕаран тураммыт, дьэ бу биһиэхэ бу курдук кыратык да кэлэн көмөлөһөрө Улахан суолталаах буолуо этэ диибин. Дьэ билигин Варвара Пантелеймоновна учуутал киһи буоллаҕына, аҕатын аатын этэбин. Мин аатым Кузьмина Варвара Пантелеймоновна диэн. Бэйэм Санкт-Петербурга Герцен университетын бүтэрбитим, бакалавры, культурологияны. Онтон бу Хотугу Илиҥҥи федеральнай университекка магистратураҕа киирбитим. Олус диэн интэриэһинэй магистратураҕа имиджология и спичрайтинг диэн. Уонна бу үөрэнэр ыккардыгар мин өссө учууталлыыбын. Студеннарга культурная политика уонна культура Востока үөрэтэбин. Ол курдук бэйэм культураны олус интэриэһиргиибин, идэбинэн даҕаны, бэйэм даҕаны. Уонна бу сайын культура министиэристибэтигэр практиканы ааспытым, бэйэм үөрэҕим чэрчитинэн. Оннуттан олус диэн бу министиэристибэбит ыытар тэрээһиннэрин, музейдары, иннэҕэс тэрээһиннэргэ сылдьарбын сөбүлүүбүн уонна ол онно ыстатыйа суруйааччым. Сөп. Дьэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит телевизия курдук буоллаҕа дьонон истээччи, көрөөччү буола түһэҕит. Биһиги биллэн турар сахабыт тылын үөрүүтүн таарыйыахтаахпыт уонна ол үөрүүтүгэр киһи-киһи сыһыана тус-туһунан сорох олох билиммэт, олус үчүгэй туруктаах эҥин диир сорох киһи итинник тылбыт мөлтөөтө, ситэрэ чугаһаата диэн этэр, ону ымыйаргыыр дьон бааллар, мөккүөр улахан, ону эһиги да истэ сылдьар инигит оҕолор? Ээ, оннук. Оттон ити билигин оҕолору үөрэтэ сылдьаҕыт, онтугут көрдөххүтүнэ тылы төһө таптыылларый, төһө билэллэрий? Дьиҥинэн олох саха тылын ийэтин, аҕатын үөрэтэр институт диэн эһиэнэ буоллаҕа дии. Ол онно үөрэнэ кэлэр оҕолор билиилэрэ хайдаҕый? Оттон мин эттэхпинэ, холобур, мин үөрэтэр оҕолорум эмиэ араас отун хас да бөлөх оҕолорун үөрэтэбин. Сорохторо саха сагаата да баарыгар, литэрэтиирэҕэ да киирбит оҕолор баарыгар, холобура, кэмэхсин суруйааччы, төгүнүһүн ырытар, суруйааччы буолуон баҕарар, айар дьоҕурдаах оҕолор диэн баарыгар, тылбаасчыттар да баарыгар, ол сахалыы нууччалыы тылбаас үөрэнэр оҕолор, учуутал идэлээх, итиннэр сылдьар оҕолор. Ол учуутал идэтэ эмиэ араастаах ыҥырда саха да тылын учуутала, сорохторбут саха тылын, Англия тылын үөрэтэр икки идэлээх учуутал буолан тахсаабыт оҕолор эмиэ. Таһымнар оттон эмиэ ол иһин араас-араас буолар. Оттон уопсайын то араас диэххэ. А то бастаан дьиэ кэргэнтэн саҕаланар уонна эйгэттэн хайдах эйгэ улааппыттарыттан. Оттон ол хайдах таһымнаах кэлбиттэрин оттон билин институт Онтон көннөрү үөрэтэ сатыыбыт. Отуйбут оттон эмиэ этэргэ дылы бастакы курс кэлбит оҕолор аан бастаан үксэ билэн турар нууччалыы оҕус таттарыылаах буолаллар. Гынан баран анаан маны кэтээн көрдөххө бүтэрэллэрин саҕана сахалыы тыыннара ордук кэҥээбит оҕус буолла. Это дьарыктанар иһин буоллахтарына билиилэрэ биллэр буолла. Тыл да өттүнэн, саҥарыы да өттүнэн уларыйаллар эбит. Ити Юрий Иванович ааҕаталаата дии саха тылын, учууталларын үөрэтэр, аны литэрэтиирэни үөрэтэр, игин диэн тылбаас игин диэн барыта тус-туһунан идэлэр. Онон тус-туһунан идэлээх дьон буолан тахсар дьоннору элбэх идэлээх киһини үөрэтэр эбит. Бу ыччаппытыгар саха тылын кыһалҕатын, ол аата проблематын үөрэтиэхтээхпит. Мин инньэ дии саныыбын. Көннөрү уруккулуу дьэ кырамаатыка маннык, морфология маннык игин диэн этэ тутах буолла билигин. Онон ол үөрэхтэри олоххо сыһыаран оҕолор кэм кыһалҕаны өйдөөн тылларыгар иэҕиллэллэригэр хабаатыннарыахтаахпыт. Ол кыаллыбат буоллаҕына биһиги үлэбит ситэтэ суох буолуо, оттон ону кыайдахпытына ситиһиилэниэхпит. Бу Николай Павлов Москваттан эҕэрдэлии сылдьар. Эҕэрдэ Ньукулай Николаевич уонна өссө хойутаан холбоннум, кыыс бэйэтин билиһиннэрэрин иһиттим, ити Дьаргыстай уола быһыылаах дии диэн эппит. Тэҥҥэ диэн олоробут биһиги Дьаргыстай уола. Онон Николай Николаевич билэр буоллаҕа Николай Павлов саха тылын үөрэҕин олоххо чугаһатар туһунан сөпкө да эттиҥ диэн тугуй? Ээ, бу миигин эппит дуо? Үөрэҕин олоххо чугаһатар туһунан сөпкө да эттиҥ диэбит, махтал. Бу мин 2005 сыллаахха диэри быһыылаата ити. Университекка оҕолору аҕыйах чааска үөрэтэ сылдьыбытым. Ол онно үс куурустары эмиэ ити Иван Юрьевич этэрин курдук мээнэ умаан аҕыйах оҕус идэ этэ. Олору үөрэппитим. Ону оччотооҕуга олох чаҕылхай тылы билэр, таптыыр оҕо кырдьыгынан эттэххэ аҕыйах этэ. Билигин ол хайдах буолан турарын ити билээри ыйыппытым. Бу тыа сирин оҕолоро кэлэллэр барыта. Онон дьиҥнээх сахалыы тыыннаах, сахалыы саҥарар билэр дьон оҕолоро, ыччаттара кэлэн үөрэнэллэр. Инньэ гынан тылы үчүгэйдик билиэхтэрин сөп этэ. Ону кыайан аахпаттар быһыылаах. Оттон билигин тыа да оҕолоро ити нууччалыы кыбытык тыллаах туттар буолбуттар дии. Оттон ити барыта телевизортан, ютубтан дьонун кытта хайдах кэпсэтэрэ буол. Сорох эбээлэр даҕаны ол сиэннэрин кытары нууччалыы игин кэпсэтэллэр дии. Тыа оҕолоро. Уоннаттан мин үөрэтэн ол оскуола үөрэтиннэ эттэххэ уруокпун бүтэрэн остуолтан турарбар эбэтэр лиэксийэлээн бүтэрбэр бултуйан туран нууччалыы кэпсэппитинэн бараллар этэ. Нууччалыы саҥаран. Сахалыы саҥарыахтаахтарын туһунан төһө эмэ үөрэтэ-өйдөтө сатыырын үрдүнэн ону умнан кэбиһэллэр. Олоххо туһамматтар этэ. Хата билигин кыһалҕа кыһайан билиги арааһа баар өйдөммүттэрэ буолуо үлэлии сылдьан эҥин саха тылын чааһа аҕыйыыр, оскуола үөрэтии хааччахтанар, саха тылын эйгэтэ кэҥэтиллибэт, онон киһи өйүн түргэнник булуон сөп. Кыһалҕа эбит, маны биһиги үчүгэйдик үөрэттэхпитинэ сатаныыһы диэн ханыахтаах киһи туох эмэ бэйэҕэр куһаҕаны хоромньулааҕы оҥотторор буоллаххына аны өрө бараҥҥын үчүгэй өттүгэр уларыта сатыыр мөккүөрдээх буолаҕын. Киһи айылгыта оннук. Оттон аны сорох киһи төттөрүтүн дьэ төттөрү түһэн мөлтөх өттүгэр көмөлөһөн барар бэйэтин ити олох сыыһа. Учуутал сороҕор оҕону баттыы хатайар диэн буолар этэ урукку кэмҥэ. Билигин оннук учууталлар бааллара туһуга түһүлбэтин. Тылынан киһи майгыта уларыйбат, оннуктар баар да буолуохтарын сөп. Дьэ ол онно Өйдөөх оҕо өсөһөн, өсүө өттүгэр тардыһан билэ сатыыр буолар. Өссө өсөһөн туран элбэҕи билэ сатыыр ааҕар. Ол гынан баран мөлтөх өттө баһыйан учууталыгар өс-өстөөн буолан итинник кыайаары билбэппин диэн кэбиһэр. Ыйыттаҕына тиирэн билэ олорор. Ома кэлин иһин биир чиэппэр бүтүүтүгэр аахсыы буоллаҕына билэрим көстүө дии санаан инньэ гынар идэлээх оҕо баар буолар этэ. Билигин саха тылыгар арыый аҕай үчүгэй дириэктирдээх оскуолаҕа кыһамньы баар буолуохтаах. Хаттаан да ол оннуга суох дириэктирдээх оскуолаҕа саха тыла өрө тутуллубат, биир уруккулуу оҕус, уопта суох оҕус биридимиэт курдук көрүллэр. Дьэ ол сириттэн, дойдутуттан, дьонуттан тутулуктаах буолуо дии саныыбын мин. Онно сахалыы тыыннаах, сахалыыны туруулаһар дьонноох буоллаҕына сөбүлэһиэ уохтара сөп ол тылы суотталаабаты, бааттылаабаты. Билигин оскуолаҕа дириэктир баһылыыр диэн хайа тылын тылынан үөрэтэри дьэ бу биир киһи быһаарар. Үчүгэй киһи түбэстэҕинэ сахалыы үөрэтэри туруулаһар, оскуолатыгар оннук олохтуур. Оттон мөлтөх нууччатыйбыт игин киһиргэс соҕус киһи түбэстэҕинэ дьэ буорайан тахсабыт. Нуучча кылаастара да баар буолуохтарын сөп. Оччоҕо нуучча кылааһа кыра оскуолаҕа үөскээбитэ диэн олох ыһар буолла. Үөрэҕиҥ эрэ буолбакка иитэр үлэҥ, туох баар биллэрииҥ, дьаһалыҥ бүтүннүүтэ нууччалыы уһуруллар, нууччалыы буойар, дьарыйар буолуохтаахтар. Оннук онон иитии эйгэтэ уларыйан хаалар. Ити мин аны билэбин, туохха улахан да оскуолаҕа, оччотооҕу оройуон улахан оскуолатыгар аҕыйах нуучча оҕото баар буоллаҕына, төрүтэ хаҥа-аҥа курук-бичик нууччалыы буоларыгар тиийэр этэ. Оҕону матарыаҥ дуо дьэ инньэ гынан киһи барыта билиэхтээх диэн саха оҕолоро сахалыы үөрэнээччилэр нууччалыы билиэхтээхтэр, оттон нууччалыы үөрэнээччилэр нуучча тылынан саҥарааччылар маны бэйэлэрин тылларынан билиэхтээхтэр диэн буолан иһэр. Ол түмүгэр хааһы тыл үөскүүр, нууччалыы сахалыы буккуйан саҥарыы учууталын даҕаны, көннөрү оҕолор даҕаны. Ити биир эйгэни туруорсар сөптөөх диибин мин, биир эйгэни. Саха оскуолата диэн буолла сахалыы тыл-өс баһылыахтаах. Холобура бу Дьокуускай куоракка Айыы кыһата диэн оскуола 14 сылы быһа дьиэтэ суох ол дьуккаахтаһан олордо. Онтон хас да сылы быһа итиннэ тутуох буолан, манна оскуола биэриэх буолан сылдьыбыттара. Ону бары кэтэһэр этибит. Тыа да дьоно эһиги иһин биир кэтэһэр буолуохтааххыт, сибилиҥҥэ диэри. Бу хаһан дьиэлэнэллэр диэн. Ол оскуола оҕотоҕо эбэт уонна чахчы үчүгэйдик үөрэтэр, сахалыы тыынныыр, саха дьарыгын, идэтин тыаҕа ырытыннаран көрдөрөр, муҥхалатар даҕаны иһин даҕаны чэ барытыгар тыа оҕотуттан хаалсыбат курдук үөрэнэллэр. Оннук буолбат диэн. Айыытыгар суруйалларынан оннук онон ити Өйөнүөхтээх оскуола. Бу маны биһиги эрэнэр, кэтэһэр киһибит Айсен Сергеевич дьэ ситэ өйдөөбөт дуу диэн санаабын этэрбэт диэбин, хомолтолоох баҕайытык хаҥастаан кэбиһэр. Ол эһиэхэ иһин биир нууччалыы кылаас аһыллыаҕа, онон нуучча кылаастара киириэхтээхтэр диэн эппитэ баар. Бу төһө эмэ өр кэтэһэн уонна бары билэллэр саха оскуолата буоларын сахалыы кэнсиэпсийэлээҕин, ол аата тэрис тылбааһынан көрүк диэн. Көрүк диир дьон билигин мин аҕыйах да буоллар баарбыт. Көрүк сахалыы үөрэтэр көрүктээх этилэр, былар. Ол ону итиитик буккуйар буоллаҕына, отустунан аны олох даҕаны саха нуучча оскуолата буолан хаалыан сөп. Дьэ били иитэр үлэ эксперимент да быһыытынан ыһылларыгар тиийэр. Дьиҥ сахалыы майгынынан, тылынан-өһүнэн үөрэтии, иитии хайдах буолар эбитий диэни биһиги баччааҥҥа диэри билбэххэ сылдьабыт ээ. Ханна баҕарар оскуолабыт буккаас, сахалыы нууччалыы. Үөрэҕиҥ барыта оннук, сахалыы үөрэнии диэн туох даҕаны. Онон ити дьэ бу былдьаһыктаах быһаарыылаах кэмҥэ сыыһа-халты дьаһайан быһааран кэбистэхтэринэ Дьокуускай куоракка саха оскуолата диэн дьиҥнээх сахалыы оскуола олор үйэтигэр да суох буолар эбит Анаабыт да иһиттэрэ баар, куоракка хайа эрэ кыбартаалга тутуохтарын сөп этэ. Ол ону дьэ ити ол нуучча нэһилиэнньэтэ элбэх бөлөхтөөн олорор сиригэр тутан бараннар былдьаһыннаран биһиги эмиэ оскуолаланыахтаахпыт диэн туран кэлэллэр төрөппүттэр. Итинник баар. Саха киэнэ баар буолаары гынна да туохха барытыгар бу нуучча матта диэн буолар. Манна саха дьыссаатын төһө эмэ үйэ буолан баран тутан истэхтэринэ эмиэ хайта барыта сахаларбыт дьахтаахтар диэн буолан кэлбитэ. Нуучча төрөппүттэр турунаннар эмиэ онно бөлөхтөр киирэннэр сахалыы нууччалыы дьыссаат буолбута. Ити биир да онно таас дьыссаат суох баччааҥҥа диэри. Ити барыттан матарыы, итэҕэс тутуу дьоҥҥо дьайар буолла. Хайдыыбыт атахтанар, киһилии сананыыбыт, сахалыы сананыыбыт кыайан күүһүрбэт. Сахалыы санааннарын күүһүрбэт буоллаҕына хайдах хайдыаххыный? Саха киһитин курдук сананаҥҥын сахалыы дьаһанан, сахалыы үөрэнэн саха култууратын, ускуустубатын, тылын-өһүн сайыннарыахтаах буолла. Оннук. Бу онон билиҥҥи кэмҥэ улахан кыһалҕабыт саха оскуолатын астарыы. Саха оскуолатын. Ол ону саха дьоно бары өйдүүр буолуохтаахтар. Ол эрэн ол онно эмиэ оҕолоро нууччалыы үөрэнэр сахалар бааллар, инньэ гынан эмиэ онно дьэ түсүһэ сылдьар буолуохтаахтар. Нууччалары кытта дьэ нуучча кылаастарын астараары. Олох аһыныы, илин санааһын суох. 400 сылы быһа Дьокуускай куоракка нууччалары кытта олордубут даҕаны тэҥҥэ тутуллубат, биир оскуолата суох олорорбут диэн сүрдээх быһыы буолбат дуо? Маны тоҕо санаан көрбөттөрүй улахан салайааччыларбыт? Биир оскуола суох. Барыта буккаас игин. Гимназия. Ону орто Уопсай үөрэхтээһин оскуолата диэн баар буолуохтаах, саха оскуолата. Мин дьэ тылы үөрэтэр дьон туохха ордук болҕомтолорун ууруохтаахтарый диэн ыйытабын. Туохха ордук тыл диэн холобура дорҕоонтон турар морфология диэннээхпит, синтаксис диэннээхпит, дьэ грамматика. Ол олору хайатын ордук дьаныһан үөрэтиэххэ сөбүй дуу, барытын дэхситик үөрэтиэххэ сөп дуу, лиэксикэтин ордук дьаныһан үөрэтиэххэ сөп дуу, дьэ Юрий Иван Юрьевич туох диэни манна санаалаахпын да. Итиннэ тыл бардыттан кыра-кыралаан бу табары өттүттэн буолуохтаах дии. Дорҕоон да өттүнэн син биир оттон төрөөбүт тылын биир баһыйан омуктара киирбитин диэн арыы иһин биир аайы да буолуо, баҕар эмискэ да дуу аат буолар буолуо. Уларыйыахтаах. Лиэксикэ да өттүнэн эмиэ аҥардас баты киири тыллар эрэ буолбакка иһин бэйэ тылын, аныгы тыллар туттуу даҕаны синтаксиска эмиэ бу билиҥҥи өттүнэн эдэр ыччат ордук кыра оҕолор өстөрө барыта ити нууччалыы көрөр буоланнар этиилэр өтө нууччалыы саҥараллар. Туруору тылбаас. Бары өттүттэн бартыттан да көрүөххэ баар экен. Билигин барытынан бүтүрүйэр буоллахпыт. Барытыгар. Ол гынан баран тугу бу омук тыла дорҕооно Таҥара тыла ордук тирэх буолуохтаах эбит, омук тыла тыыннаах сылдьарыгар диэммин саныыбын. Биһиги саҥабыт тылын төлө тутан кэбистибит, саҥарар саҥабытын сурук тылыгар быраҕаммыт. Холобур, тугу даҕаны саҥарар буоллаххына, суруйбутуҥ курдук саҥараҕын. Книжная буквенная речь диэн. Ол кинигэ букватынан саҥараҕын. Оттон саха тылыгар литэрэтиирэлии нуорма диэн буолан хаалла. Орук тылынан саҥарыы. Оттон нуучча тылыгар хайдыылаах тылларга оннук буолбатах. Саҥарыы тыла туспа, урук тыла туспа. Ону биһиги кыайан арааран үөрэппэппит, онтубут охсуулаах. Холобура дьэ бэс ыйа диэн суруйабыт, бэс ыйа. Ону оннук саҥарар буоллахпытына, сахалыы саҥалаах киһи кулгааҕа сөбүлээбэт бэс ыйа диир. Ыарахан, толоос саҥа буолар ити. Бэс ыйа диир. Дорҕоон хаҥараргар уларыйар, аһаҕас дорҕоон иннигэр эбэтэр икки бүтэй дорҕоон ыксыытыгар дорҕоонуҥ уларыйар. Оччоҕуна тымныыр, иһиилэр ырдьыгыныыр ыым буукубаларын сааһылананнар уһуктара кылааннара мүлүрүйэн, тымнаан, киһи истэригэр табыгастаах буолаллар, үчүгэй буолаллар. Ол ону атырдьах ыйа диир, ханнан илдьэ сылдьаллар. Онтон эмиэ куһаҕан баҕайы. Билиҥҥи дьон олор дорҕоону дьиҥинэн чуолкайдык саҥараллар. Олох төрөтүн алыс чуолкайдык кытаанахтык саҥараллар, онтулара киһи кулгааҕын дьөлөтө кэйиэлээн киирэр. Маны өйдөөбөттөр. Аны тыл этэр иһин буоллахха, мөкүрүпүөнүнэн улаатыннарыллыбыт саҥа киһи өйүтэн мэйиигэр охсуолуу турар буолар. Мэйиигэр олох ыарахан баҕайы. Эрэйдэнэҕин. Ити кэнсиэр буоллаҕына кэмпириэнсийэлэр, кэмпириэнсийэлэр хаҥалара Дьэ сүрдээх ыарахан. Мин наһаа эрэйдэнэбин уруккуттан. Туох да олох тулуйбаппын. Культура үлэһиттэрэ эҥин да буоллаллар, саха тылын үөрэппэтэх дьоннор үчүгэйдик. Инньэ гынан ол сурук букватынан наһаа сатархайдык, наһаа кытаанахтык саҥараллар. Бу маны үөрэтэр суох. Тыынан театр режиссера да буолар илин оҕолору үөрэтэллэригэр хайдах оҥоруохтааҕы үөрэтиллиэхтээх буолла. Ол ону үөрэтэр бырагыраамма суох. Ханнык да тиэхиньикумҥа даҕаны орто үөрэх тэрилтэлэрэ барыларыгар. Ону үөрэммэтэх киһи хантан билиэҕэй, төрүкү сахалыы үчүгэйдик саҥарар дьонноох уонна онно саҥара үөрэммит эрэ оҕо сөпкө саҥарыан сөп. Уонна оттон туппутунан кэлин үлэһит буолан баран онно саҥара сылдьыан сөп. Аны да биһиги кыайбат буолбут буолла билигин хайдах даҕаны саҥарыы тылыгар суолта бэриллибэт. Ол суолта биэрэрбит буоллар таба саҥарыы быраабылата диэн ылыллыбыт буолуохтаах. Ону гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын үөрэтэр институт тылын үлэһиттэрэ улаханнык өйдөөбөт суоллара. Инньэ гынан итиннэ суолта биэрии суох. Таба ааҕыы быраабылатын оҥоро сатаабаттар. Ону оҥорбут киһи баар, Уйбаан Дьөгүөрүс Өлөксөйөп. Бу маны дьүүллэһэн хайаан ылынан олоххо киллэриэхтэрэ баар этэ. Ол ону инньэ гымматтар. Уонна хайдах сатааһаҥарыахтарай дьон, оҕолор. Оҕолор хаҥарыыларыттан салҕанан барыа этэ буолла. Биһиги омукпут саҥата сөптөөх үчүгэй саҥата. Дьэ ол ону ким да кыһаллыбат. Былаас даҕаны, бырабыыталыстыба бэрэсидьиэн билиҥҥэннэн Ил Дархан уонна Ил Түмэн оскуолалар өйдөөбөттөр, өссө ирдээн, кытаанахтык ирдээн тураннар сурук тылынан саҥардар буолуохтаахтар. Оччоҕуна олох төттөрүтүн үлэлиибит дии. Төттөрүтүн. Инньэ гынан биһиги тылбыт үөрэҕэ уонна олоххо туттуллуута улахан ыараханы сүгэ сылдьар, ол кыайбат ыараханы. Аны биһиги салалтаны өйдөппөтөхпүтүнэ, ылыннарбатахпытына туох да көннөрбөт. Арай аллараттан ол институттар үчүгэйдик турунан, үлэлээн-хамнаан барытын олоххо киллэрэллэрэ буолла иһин кыаллыа этэ буолла. Ханна барыахтай үөрэх кинигэлэрэ оннук куруллан тахса турар буоллахтарына сөпкө саҥарарга, суруйарга үөрэтэн. Аны урукпут тыла иһиэнэ бэрт элбэх өттө нууччалыыга тардыһыннаран оҥорбут быраабылалардаах. Нууччалыыга нуучча тылын үтүгүннэрэн батыһыннаран нууччалыыта маннык, онон маннык буолуохтаах диэн. Оттон сахалыытыгар тардыһыннара сатыахтаах этибит буолла биһиги. Оннооҕор сатана диэн тылбыт сатанаа диэн дэммэтэх буолбат дуо? Сатанаа диэбэтэхтэр урукку сахалар. Тоҕо эрэ сатана диэбиттэр. Олох атын атыттар. Сатанаа икки, сатана икки. Биир буолбатахтар. Ити тыл туох эрэ дьиктилээх буоллаҕа дии. Ону ким даҕаны биир киһи, икки киһи оҥорбот омугуҥ Хаҥарар аппараатын уратыта мэйиитин олоруута итинник хаҥардар буолуохтаах. Уоннаттан холобура нууччаҥ сайсаар диир, кини оннук өйдүүр. Уонна онно хатааһаҕа сайсары диэбэт. Тоҕо сайсары диэбэтий? Ыарахан быһыылаах кинилэргэ хаҥаралларыгар. Оттон биһиги дьоммут дьону нууччалыы үтүктэннэ сайсаа, сайсаа, сайсаарга дииллэр. Дьэ куһаҕана бэрт. Оптуобуска тохтобулу биллэрээччи дьахталлар бары сайсаар дииллэр. Арай биир дьахтар сайсары диирин истибитим. Сайсары диэн ыла аны дьэ этиитэ даҕаны куһаҕана бэрт, хаҥарар дорҕооннорун интонациялара да куһаҕана бэрт. Онон мин наһаа эрэйдэнэбин. Ити кэриэтэ нууччалыы да хаҥара сылдьыбыттара көнө эбит дии саныыбын. Саха тылын алдьатыах буолтулуох кэриэтэ нуучча тылынан хаҥара сырыттынар тохтобулу биллэрэ, иһин билэ тахсыахтара буолла. Ону дьиҥинэн сахалыы саҥараллара бэрт этэ буолла, сахалыы тылбаастанара, сахалыы саҥараллара. Ол оттубут үчүгэй оҥороору гыннахха куһаҕана көбөн тахсар, куһаҕана мөлтөх өттө. Дьэ хомолтолоох. Итини хаһыакка суруйан муҥнаналлар этэ. Бу тохтобуллары куһаҕаннык биллэрэллэр диэн, саха тылын алдьаталлар диэн ким да кыһаллыбат. Мээрийэ онно кыһалла сылдьыбыта. Мээрийэ кыһаллыбат. Дьиҥинэн мээрийэлэр кыһаллыахтаахтара элбэх. Киһини бэрээдэктээччи, киһилии сиэргэ үөрэтээччи мээрийэ буолуон сөп эбит өссө. Ити автобуска тыһыынчаннан киһи сылдьар күн аайы. Ол ону хондууктар диэннээхтэр дии. Ол хондууктар дьону бэрээдэктиэхтээх. Дьэ оннук айдаарымаҥ диэн, мэниктээмэҥ диэн эҥин оҕолор эҥин буоллахтарына уонна кырдьаҕаска туран биэриҥ, бу тутуурдаах ыарыһах эмээхсин киирдэ туран биэригин диэн дьаһайан иһиэтилэр. Оччоҕуна дьон сиэркэ үөрэнэн барыа этэ. Ону һуу кыаллыбакка олороллор уонна солуон диэки көрө да барбаттар. Тыына харчы эрэ ылаллар. Харчы ылаллар, онон бүтэр үлэлэрэ. Дьэ буолар да уонна ол наар автобус иннин көрө олороллор. Хата бу кэннигэр туох буола турарый? Ким хайда быһыыланарый? Ону барытын көрөн олоруохтаах. Урукку сэбиэскэй кэмнээх хонтуктардар киһини көрөр этилэр. Автобус иннин өрө мыҥаан олорботтор этэ. Дьэ, олор үйэ уларыйан, дьиҥинэн үлэлэригэр, идэлэригэр сөбө суох дьоннор үлэлииллэр. Наһаа кыһыылаах. Ону хайдах өйдөөбөттөр ити тойоттор, хотуттар. Мин ититтэн эмиэ санаатыыбын ээ, хайдах дьон майгытын алдьаталлар диэн. Оттон биир эмэ хонтууктар дьэ кырдьаҕаска туран биэр, илин диэтэҕин наһаа кэрэтик иһиллэр. Ол оннугум алыс кэмчи. Майгыга сиэргэ киһилии быһыыга автобус үөрэтэр эбит дии саныыбын, үөрэтиэхтээх эбит. Ону биһиэнэ төттөрүтүгэр үөрэтэр, куһаҕан өттүгэр. Туох да сиэри куолуну тутуспат өттүгэр. Ити аҕыйах тыла оннук гыныҥ, маннык гыныҥ диэн, туран биэр игин диэн, киһини аһар игин диэн. Ону аһарбакка турааччы эмиэ баар буолла. Бу ордуктар эттэҕинэ ордук булгуччулаах курдук иһиллэр. Оттон кырдьаҕас бэйэтэ көрдөһөр буоллаҕына эбэтэр ыла ыалдьан ыксаан турар киһи көрдөһөр буоллаҕына, ону олорооччун кымаардаабат. Эдэр да киһи кыыс даҕаны өссө түһэ-түһэ олоруо, көрбөтөҕө буолуо. Оттон оттон дьэ бу эппиэттиир, дуоһунастаах, сололоох киһи дьаһайдаҕына ону толороругар тиийэр буолла. Онон ити консультанттар үлэлэрин олох үлэлээбэттэр диибин, толорботтор. Маны баҕас этэн кэбиһэр туох уустуктаах буолуой, ити дьаһал баар, быраабыла баар да буолуохтаах. Барыта хаччы тугуттан сибээстээх буолуохтаах. Бары чааһынай үлэһиттэр буоллаҕа дии. Ханныгын да иһин ону дьон туһугар үлэлиэхтээхтэр диэннэр. Хаччыталлар бэйэлэригэр чааһынай буоларын быһыытынан хаччы эрэ ол иһин. Олох дьэ дьаабы. Кондуктор иһин дьон ол иһин ылбат буолуохтаах. Ол кондуктор ыллахтарына хаччытын аҥаарын оҕо киниэхэ төлүөн наада. Оннук курдук буолар. Ол иһин баҕарбат ол иһин бэйэтэ бэйэтэ олордо да суолу эрэ көрөр, ааны сүрүн үлэтэ ол буолуохтаах дии. Онон дьэ туох наада буоллаҕына олорун үҥсүү дьоннорун син тугу эрэ дьаһайаллар, киһинэн наар кырбыыллар иһин дии. Онон ол туох ити кыһаллыбат буоланнар көҥүл ыыталлар. Биһиги хас мүнүүтэ буоллубут? Оччоҕуттан киһи чаас буолааччыбыт. Дьэ эрэ ити хаҥабыт иһиллэрэ буолуо дии. Илдьэ быһаҕа Николай Павлов хоруйар дии. Бу хата хаһы да хоруйбут эбит дии. Бу дьон бу туохтуубунай буолаллара буоллар өсүө буолуо эбит. Бу Байбал Һилиппиэттэр диэн эмиэ хоруйбут дии. Сиилииттэн ураты атын этии баар дуо диэн. Тугуй? Сиилииттэн ураты атын этии баар дуо диэн тугуй миигин этээ сэмэлээбит хайдах дии. Өссө тугу диэн баҕалаах. Дьэ мин өйдөөбөтүм бу Байбал сиилииттэн ураты диэн кими сиилээтим мин? Ол аата туоккалаҕа тугу даҕаны кэпсээбэххэ олороҕун диэн буолла. Оннук буолбатаҕа буолуо. Бэйэ бу тугуй одностороннее двуязычие оҕо барыта икки тылы билэр, оттон оҕо аҥаара биир эрэ тылы билэр диэн баар буоллаҕына, сабырыйар эрэ тылы туһанарга күһэллэҕин, онон оскуолаҕа сахалыы эйгэ хайаан да наада диэн буоллаҕа. Сахалыы эйгэ хайаан да наада. Онто суох хатаммаккын оскуола биир тыллаах. Нуучча оскуолата баар диэххэ мөлүйүөнүнэн оскуола буолуо Россия. Тыһыынчаннан эрэ буолбатах буолуохтааҕа. Наһаа элбэх буолуохтаах, ол барыта нууччалыы тыллаах, нууччалыы иитэр. Ону бу национальнай өрөспүүбүлүкэлэргэ биир эмэ төрөөбүт тылларынан оскуола баар буолаары гыннаҕына сөбүлээбэххэ айдаараллар, өссө хотуулаах тахсыахтара, омуҥсуйаллар, бу бэйэлэрин эрэ оҕолорун ылаллар диэн. Дьэ дьаабы өйдөөх санаалаах дьон, ону көҥүл ыыталлар. 1996 сыллаахха устудьуоннар айдааннара буолбутугар Кыым хаһыат эрэдээктэрин бастакы солбуйааччы партия сэкиритээрэ баар этэ. Ол партийнай мунньахпытыгар киирэн дьэ коммунистар Правдаҕа критическэй статья тахсыбыт. Улахан ыстатыйа, ону ааҕан кэлээриҥ, күүлэйэхпит. Хаһаахтар хаһаах оскуолатын дьассаатын туппуттар. Онно хаһаах оҕолорун эрэ ылаллар үһү, омугумсуйуу диэн эттэ. Ону хаһаахтары муостарын тоһутаары оҥостобут киһи хала ол хаһаахтар омугумсуйалларын көннөрөөрү. Ону мин сүрэ бэртин иһин сүрүргээммин диэни диэтэбис. Ол хаһаахтар ыраахтара да бэрт, элбэхтэр даҕаны бэйэлэрэ булан аахсаллара буолуохтаах. Оттон бу Дьокуускайга саха дьыссаатын тутар куттал өтөрүнэн үөскээбэтэ буолуо диэтим. Онно мин диэки көрө охсон манан туох да диэбэтэ уонна ол дьүүллэһии буолбата, дьүүллэспэтэхпит ол ыстатыйаны. Доҕордук олох наһаа тук курдук өрө көтөр үлэһиттэр баар буолаллар. Олох охсубутунан тэппитинэн барыахтарын сөптөөх. Туох омугун сүрүтэ кэлиэй, омук бэйэтин көмүскэнэр айылгылаах буоллаҕа. Туох барыта оннук. Тыынар тыынар, тыынар тыыннаах барыта бэйэтин ууһун бииһин элбэтээри үөскүүр. Бэйэтэ билбэтинэн даҕаны оннук үөскүүр айылгылаах буолла. Оттон киһим ону билэн бэйэтин ууһун харыстанар. Оннук саха сахатын айылгытын харыстаан, тылын-өһүн, култууратын, устуоруйатын баартылаан саха буолуохтаах. Оттон улахаҥҥа уурбат буоллаҕына, харыстаабат буоллаҕына, хайдах саха буолуой? Саханы элбэппэт даҕаны. Аны онон саха саха буоларыгар былаас, бырабыыталыстыба, бэрэсидьиэн Ил Түмэн көмөлөһүөхтээхтэр этэ буолла, төрдүн ууруохтаахтар кинилэр. Омук уураллыбатын курдук. Оннук өйдөөх-санаалаах аты Максим Амуоһап, Ойуунускай, Бараахап курдук салайааччылар биһиэхэ дьиҥинэн суохтар, бэйэн үөскээбэттэр. Оннук үөскэтэр туох да усулуобуйа суох быһыылаах хайдах да. Уонна үөскүүр эйгэлэрэ атын быһыылаах. Итинник өрө дабайан тахсыбат дьонно иһин сахалыы өйдөөх, сахалыыны көмүскүүр, харыһыйар тыыннаах буолаллар ээ. Ол олорун буолла кыайан тахсыбаттар. Ити айылҕа сорох дьону хадаҕалыыр, сорох дьону таҥнары тардар курдук эмиэ даҕаны. Бу киһи ханнык тылынан саҥарарын тоҕо эрэ бэйэтэ быһаарбат үйэтэ кэллэр кэлэн иһэр. Дьиҥинэн мин сахалыы саҥаран, сахалыы үөрэнэн киһи буолуохпун эмиэ сөп буолла. Тоҕо булгуччу нууччалыы эрэ үөрэнэн киһи буолуохтаахпыный? Онон ол ол сахалыы үөрэнэр кыаҕы бырдьыа уохтаахпыт. Ити барыта бырааптаах. Саха буоллаххына сахалыы аҥарыахтааххын, сахалыы суруйуохтааххын, сахалыыны кэрэхсиэхтээххин, сахалыыга туох эмэ үтүөнү оҥоро сатыахтааххын. Оннук нуучча нууччатыгар кыһаллара сөп. Холобура, сэбиэскэй былаас эстэрин чугаһыгар киин хаһыаттарга национальнай боппуруос таарыллан элбэх кэпсэтии буолар этэ. Ол онно Белоруссия уонна Украина биллэр суруйааччылара. Сэбиэскэй кэм Сойуус үрдүнэн биллэр суруйааччылара хаһыакка суруйбуттарын ааҕыталаабытым. Оннук аахпыт киһи элбэх буолуо, онон мин эрэ аахпатаҕым биллэр. Бу Киевкэ уонна Минскэйгэ төрөөбүт тылбытынан оскуола суох дии. Оҕолор төрөөбүт тылларынан үөрэммэттэр. Уонна биһиги айымньыбытын кэлин кэнэҕэһин ким ааҕыаҕай диэн. Дьэ улаханнык муунтуйаллар эбит, эрэйдэнэллэр эбит, ол онтуларын хаһыакка суруйаллар этэ. Бу омугумсуйуу диэни олох өрө хабдыппакка хабыта охсо турар кэмнэригэр суруйаллар. Ону бу улахан буоланнар суруйаллар дии саныыр этим. Уонна дьэ наһаа сөхпүтүм. Бу Киевкэ уонна Белоруссияҕа ээ суохха Минскэйгэ төрөөбүт тылларынан оскуолалара суох эбит дии. Мин бу биһиэхэ эрэ хааччахтаах буолуо дии буолла. Оттон итинник улуу дойдуларга кэлин ити улахан судаарыстыба буолбут дойдуларга оннук оскуолалара суоҕа. Онон Сойуус тылтан сылтаан, тыл тэҥҥэ тутуллубатыттан сылтаан ыһыллыбыта диэн өйдөөхпүн мин. Уонна ону олох чахчы оннук диибин уонна оннук да санаалаах дьоннор бааллар. Хаһыакка суруйаллара тахсар уонна тэлэбиисэргэ мөккүөр тэрийдэхтэринэ итинник этээччилэр бааллар. Онон мин оҕотоҕун куолулуубун дии санаабаппын. Ити сүрдээх дии. Итиччэлээх халыҥ омук бэйэтин тылынан үөрэммэтэ диэн, оннук оскуолата суоҕа диэн. Ол иһин ити айдааран ыһыллан хааллылар. Аан маҥнай белорустар уонна Украиналар арахсыбыттара, Советскай Союзтан тахсан барбыттара. Аны итинник Ону тыл буолар саамай тыыммыт ханнык даҕаны омук тыына. Ол тыыны кыайан баардылаабат ыччаппыт, дьоммут элбээтэ биһиги. Бу кутталлаах. Олор тылы туохтан да ордук тутар, хайа да тылтан саха тылын ордорор буолуллуохтаах. Ол туох да омугумсуйуута буолбат, тыл ыйааҕа оннук. Тыл ыйааҕа олох киһи айыллыаҕыттан төрөөбүт тылын хайа да тылтан, төһө да улуу тылтан саамай ордуктара, бастыҥнара эйиэхэ олох кутуҥ-сүрүҥ иҥмит тыла буолар. Ол ону үөрэхтээх эрэ барыта билэр буолар. Инньэ гынан биһиги тылбытын улахаҥҥа уурарбытыттан кыбыстыа уохтаахпыт. Бары Николай Павлов Байбал итэҕэһи этэр, кэпсиир эмиэ дьон санаатын сааһылыырга, санаа саҕарга көмөлөһөр диэбит. Сиилиигин диэн сирэй буоллаҕа дии, кэмин иһин биир өйдөөбөтүм. Эһиги өйдүүгүт дуо? Сиилиигин диэн эппитигэр быһааран Ото бу Байбал эппит дии, сиилииттэн ураты атын этии баар дуу диэн. Атын тугу эмэ этэрдээххин да дии буолла. Дьэ дьикти. Оттон итэҕэһи-быһаҕаһы биһиэхэ хотторуулаах өттүн сиилиэхпитин да сөп буолбат дуо? Сириэхпитин сөп. Ону тугун кини сирдэ Манан дьэ туох өйдөнөр гына суруйуҥ, өйдүүрүн курдук, чопчу, сэрэйэ сатыыллара куһаҕан буолла. Онон төрөөбүт тыл диэн төһө да бэйэлээх улуу тылга бэриллибэт диэн. Атын тыл солбуйбат, атын култуура солбуйбат. Бэйэҥ култуураҥ ол эйиэхэ дьиҥнээх култуураҥ буолар диэн. Аны былыргыттан оннук өйдөбүл баар. Өттүктээх биһиги кэпсээммитин түмүктүүр буоллахпыт дии. Оннук курдук буоларбыт. Түмүктүөххэ туох хатаммыта хатаммытынан, хатаммата хатамматаҕынан оннук эбит. Онон дьэ истибит дьоҥҥо махтанабыт, махталлаах уол истибит дьоҥҥо туох эрэ санааны бэйэлэрэ тупсаран, байытан, көннөрөн аныахтара буолла. Биһиги эппиппит тойон буолбат. Бу туохпутун сатаан оҥорбоккобут көстүбэппит, сырэйбит аҥаардыыта онон туох буолуохта бүттэхпит итинэн. Онон дьону